Бүтүкөй болуун эфирге саха сере информационный бири студияга Эдуард Турды. Республика Саскы халаңы билимнен үлөтө күйүскө барар. Мен ахаласалдар абестегер өрүс кытылын бөргөтөлдөр. Өрүт урул солларга транспорт яныгар качактаганы киллери салганар. Үлөтө суук Джон Бейжилатын терминалдергер сударстуу бүнөн өйбүлө 100 биян тыынча теңнестим. Саха сирен сүйлбөт өтөрүнүгө сүйс сүйлбөс нехиле калан кемгер уга барын сөп манна барты төдөн 5 тынчатан такса ки олорор. Билген республика өрүстергер муху эр бир карардыр үлө күйүскө барар барты 16 тынча ки 2 тынчатан такса техника сүйс отут устар терил 15 салгын суудната кирер сухал бөлөктөр терилинилер. Бүгүн эргаллара бестеяхаңар кытылы бөргөтү үлөтө күйүскө барат устаак терээн өссө аспыт сылга федеральны тусыыллаак программага кирен турар былырын итүүлөга 10 миллион сол кубай тырылыбыта быйыл 100 миллиону көрдүлөр. Опция 2 тыынча 600 погонна метретен такса устылаак кытылы бөргөтүктере билген 2 тыынча метретен такса сирге үлө бүттө билген манна түрдөн кериңе анал техник үлөлир. Былгы былаанынан 9 тыынча куб бутовой тас агылылыктах онтон биге 7 тыынча кубун бүйүк накылы тахаммыт бу бирекке агыламмыт догорготүлөтөн үтөхөт жабыт ону тахынан изделе курдук геобуттен аттах 3 тонналак мешоктары кумагынан толоромут эми бу бирегу крыплядамы конструкция оңруктакпыт. Саха сире өрүхү туру федеральный уна регионна суолларга массына сыры тыгар качактааны киллери салганар. Бүгүнгү тургунан үгүс өрүскө 10 тоннага жерүүктаг массыналар эресы жылдары көңүлленер. Оттон күн жыл тургуттон уна муз калыңыттан көрөн болжок өссө улар иен сөп. Билетен атека республикөдүнөн өрүхү туру уапса биэн бир кыңы суол бар. Оттон бүлү өрүхү туру республикада суолтала кыңы аян суулугар сүйдбөт уннага жери уюктаг массына сырыта көңүлленер. Бу аян суулу өрүс уңур агыс нехилеги итене эжиген улугун кабар орион кийинин кыттеси тимдир. Бүгүндөргө күнү жылыбатта коту эжиген орионуга социальный суолталаак тахагаы тиердии салганар. Онтон суол мусустар сүйдбө күнүгөр сабылдыга. Онтон бул битехик күндөргө тахагас Дойду Госдуматыга Дмитрий Медведев барыбытыл стуэлетин отчетур. Премьер-министр аспыт алтасыл экономикавы турктагын колон күрүсылларынан болулар. Маннык утусу бу оқсуну кене қағандағаны тулуя ликете. Санкциялар технологическе қачақтаған неп сынаты түйіте, маннык жайылартан қандык да экономика көмескенар кыйға суоқ. Оттон өнкемчіленер Россия кенегер буылахан Альжархайнан суабыта. Олда буллар төхеде тастан куһаганы оңорасата аталдар, экономикавыт сайдар кыйган сүтеббетеге диен билетете. Амма улугун 5 тыха айыстыбытын терилтете үлүөнэте парходсоуну кытта сөбүлөң баттаан ыы үлөтенигер кириэх эре иннине бастакы көмөнү ылан эрелилер бүгүн дизелине уматыктаах массына аммага аяннаатын үргүяны гурова салгыр. Турактах культураны үйнерер республика бир самай улахан хайыстыбатынан руху амма совхоз базатыгар терилибит аматага акционерне түмсүү болар. Терилте быйылгы хомурун бээн бирген элбетер буланнах. Бу хаскы үлөлөргө буланатта бихи лорпаны кытта Сергей Александрович, это как все там мед, кемела наравит. Был газ, который был на горюче смазочный материал. Он был как был на дистопливо. Амманы теңе лорп терилтени кытта бөтүн соморсун абага булугур хайыстыбалар сөбүлөң баттастылар. Колобур бөтүннөр быйыл 500 сүрбө газирге бурдук, сүйс агуган газирге сийлес, синаш, эбес ыгыктыра. Билигин чүмөнтөн оогурдууна семелер келен эрелдер ыгы мыйын сагаланыта ыгы үлөтүгөр кириктыра. Это чепчики Геннадия Канада, түрдүн никели хоккей литератын колура. Хелеркелар болдугут, уну хелеркелар мадаттан Бутын ган бартын бириметер агрономический срок ган битерен мараммат төлөбүрүн була аны күн этинен тебебит оңорон таары продукциядан төлөргө доогор дастыбыт. Үрүлөгө дейин кепсети бит агандас бул быйылгынын бүппет бул келер жылдарга бихи постоянно бул объемутун сасайлык такпыт тен. Оно ахан бул яңганда сыгыры болбакка буй колура 10 тоннаны бул булакны 200 тонна таза япканы
Улетел сух Джон Беджи Латин Теринеллергер, Сударство и Бинене Юбилюангер, Джеркта Булу Департамент Нюнге Кюрюллер, Субсидия Кеме, Аспат Султан Эбиллен, Сюз Биан Тринчаратенгер, Сили Биге Корреспондент Кепсир. Истинер массандатыга тохтоба кытырылан ателиега Джон Үлеген сакаһын өргүмбаттар. Хайка Надежда Кузьмина этеринен сүрөк жылуура сана күе тугу кутуппатага баарай. Бастан ателие бит меховой салон бытынан алыбыта түлеге таңастыбыт. Онтон билеген жараа таңаска. Бей жылатын теринем дейін женгер Надежда улаханлық толкуй дават әтем. Онтон күйске ғылжын үлеті суақ қалбыт, күрус кемегер, жырықтақ болу кейіне ескүйі бөғіргіп бүт. Аны білігін Надежда үсілейді қамнастыр. Бұқұрдық үбінен өбілге теренен суол тұбыл бұт кейі әлбәқ. 96 ағыс кейі бұмынық көмен ұлы. Ол көмен ұл бұт жонартын, әтті өсеттін, әттті күн бүгінгі дерілілі әтжір, оны тоғын бір әбі үлі местетін тәрінділер. Субсидияны арас қайысқаға туғаналар. Кем әрі қайысты бәтірінлер, бәкеріне арынар өтчаты оғыны ұғыяр. Антонина Николаевна қолбон бейінші өрінәчіні ұруық кәнне анан менен жарықтыр. Омық тыла ментали математика оғылыр өсі қомуғытардан жүріхуделдер. Онын Антонина сағалағына қалтайғы қалбат чинчілі ақ. Мен субсидия ұларым сағана ағуан тұхыншеті. Олынна бұл репеске сынты бар мебел, онына өрінер материалары атыласып бұдым. Үбінен көбіне тағынан жарықтақ болу департаментінің нөңі сұллата 2-3 жеке кейі. Күлгіз болжықтақ өреғай ағар. Основы предпринимательске деятелінестеден еті ұлым бағалар жұрнары өреттір біппет. Оны өреттірі болғаны тұқ, хоқ оннары білігіндерер, мұны бизнес план қайда құрылларын көпсер. Бұлырыңғыттан субсидия кәмейе 105 тұғыншаға тәңдер. Токудауы пын толырыр бар, еті көмілігірі чақшеден Артур Жарин әтір. Бөтін ұлықтағы техниканы үріменіңір Масырскайдақ, Кафиялақ ұлыған тұтудын үміріттерге тетейір. Мостыдың ұрағы жауыт, айтияп үлкі ұрағы жауыт мостыдың. Мостыдың тәрге әқтіяқ біт. Вот кейден әді. Бұл келдерді әпі табылда бұл. Түйесірігер қораттарғы дағаны үлі суық дейін баран білігін бұйыр күстан олырар кем болбатақ. Маныға жарықтақ болу департаменттан бұйыл 300 жеке кейі субсидияны ұлыған. Екесірейна Амосова, Георгий Григорьев, Амма Уехебілі филиалары. Намылуын бетерен спортсменнар онына ұтчат барыты 10 кейі. Россия полицияты тәрелебіте 300, Саха Сергер полиция 100, Қамсымол 100 сылларғар аналлақ нам сеген көл маршрутынан ұғын сүйрені сағылатылыр. Улус исторической түгендерін сырдатыған аммыт сүйрі сүйрбе үсті күлінің тылылар. Спортсменнар нам түбе сеген көл маршрутынан сүйрен мусустар 13 күнігер кәбәйі сеген көлігер тиектірі. Чекіз чыпчалығар қайыға өддөмінік паметнігі тұруырықтыры. Төхі қаларынан бұйыл сөбелеге бұғытынан, улус ялсықты сөбелеге бұғытынан ұчаттыра қабарға дед. Әтіне тұтсуғамыт ұчаттыра ғылан бар. Өте күгіттары таларын лүбітен кенлер, бұл гражданский хрияғанағы Олығы жағы үйіртеге кенілер ұны реферат, доклад сұрыярыр бөлімден әңдері олар, ол ентілері қаванылды бұтты. Бейгі бүгінгі соның мұт етендік, республика өт соның бейгі кампания бұт интернет сайтығар ағын көрің естің. Әтенге болың, көрші қадерім.